Hi guys, it's your boy Sam Mavita. Muli bwanji kwina kulikonse kumene inoyo muli. Mu video ya msiku lero tifuna tiyankhuleko za chinthu china chake chimene ndichofunikira kuti tiyankhulepo chifukwa sitingamangochisekerera ngati akuluakulu athu amene timawayamikira mmodzi kuti ndi anthu amene ameneka ulemu angamachose ulemu wawo kumazivula ulemu wawo pa social media mu dzina lokuti akungofuna kokhala ndi fame kapena mwina mwake potengera ndi maudani amene anawapalamula kwina kwake ngomatibwesera pa social media kumachita expose zinthu zina zake zaona kuti ana amene ndi ifeyo kopata na ma 2008 sindikuyankhula ndi ana ma 20 ndikagonga ndikutanthauza ana amene ndi ama 19 ndi chakuti fanda amene ali mu category ana enano ndi mudakali mojeni mudakali matoyi mudakali makhanda so well ndiyankhule ichi straight kulankhula kuti ngati akuluakulu amene ndi size ya makolo athu akuzivula ulemu pa social media ndikumalatirana ndikapezekana kuti akubweresana zinthu zamanyazi ndi zinthu zobowa makamaka kwa ifeyo so mu video iyi ndangofuna kuti ndikupasireni ka video aka ndikukhulupirira kuti munakaonerapo kale kapena nkhani yake mwina mwaisatapo kuzera ma social media ma platform anthu osiyanasiyana I remember Tamia Ja anapangapo video yonse kulankhula kwa anthu awa back to back but musiku lero ndangobwera ndika video aka chifukwa chanko kuna kuti though nkuluyo zikuoneka kuti ali ndi udani wapadera wa person ndi munthu amene akumukamba mu video iyi koma malangizo ake kwa achinyamata malangizo ena ndi abwino and mukuoneka kuti mwasatire funso ndikumati malangizo ake ati ndikonesani kwa video koma tatiyeni tingoonera kuti choncho so video iyi ikhala yosiyana ndi ma video za masiku onse chifukwa chakuti kuti tizima malo ena ndikuzukuta nkhani zimene mkulu oneka ngati oduka mutu zimene akuyankhula so tiyeni tiyambe motere satu kunjaku chitochititsa mantha kuti kuyankhula kuti chani komabe I love you all. Passover channel ndizaka muli bwanji kulikonse kumene muli masana madzulo mamawa ngakhale nthawi inali yonse imene mwapanga chuni Passover channel mukumana ndizaka program yake timayitchula kuti kankudzukudzu timanena kuti kukudzula posametekapo ngati sipadakwanitse kudutsa lezala titenge machesi ngakhale moto tiwaule chifukwa sikufuna papite ndi bweya anthu ena ake aneba akamva fungo adziwa kuti kwa anebako chinaleke chachitika iyoto ndiye program imene timachita muli ndi ine mwamuna wa Nasuruma kuchokera ku bwanje ku Ntchewu mpongozi wa achanza ndimakhala mmudzi mwa Anyama Yaphwisa muli bwanji okay so pa introduction imene angoyankhula za introduction like okay dikeneke ndingopabwerezanso kukudzula posametekapo ngati sipadakwanitse kudutsa lezala titenge machesi ngakhale moto tiwaule chifukwa sikufuna papite ndi bweya anthu ena ake aneba akamva fungo adziwa kuti kwa anebako chinaleke chachitika iyoto ndiye program imene timachita okay pa introduction pakhapo mmene ayankhula introduction I was like kodi kumene kusikutukwana koma atangankhula za kumuziki wako ndamvesesa clearly ndamvesesa okay ineyo panopo sindimatchula dzina la munthu always mmadziwa ine ndimangokamba zinthu mindset ine ndimbusa pano ndichoka kutchalichi ndimbusa wokuti sindingangofika kumpempherera munthu osamuchenja kaye mindset yake you know what okay. mzibambo oganiza bwino wanzeru ndikufuna ndiyese kuyankhula mofatsa mwina mundimvetse bwino funa ndikamalankhula mothamanga ndimakalipa koma chimene chimandipangitsa chifukwa chachibwibwi koma ndiyesetsa azibambo mukadzampeza mkazi wana atatu kapena 4 ali nawo ekha inuyo ngakhale mutakhala olimbikira bwanji mudzadziwa kuti mwapeza kale timu mukuyika moyo wanu pa chiopsezo mwapeza kale timu yoti yapangidwa kale beauty ndipo anaja amachita kudziwa kuti iweyo sabambo wako endi ukakhala nawo kwa kanthawi olotakhala wachuma umamba kufa ndiweyo ndipo olanaja akakula amadza kupanga chipongwe amene umachoka pa khomo posangachoke ndiwo ndama yawo olapatakhala kuti iweyo anthu wagula malo pena pake koma anaja sadzachoka ochoka umakhala iweyo that's why azibambo ambiri tikufa tili ovutika tili osauka chifukwa choti chiganizo chidativuta koyambirira popanga ziganizo zathu zokwatira mkazi amene ali ndi ana kale chifukwa mudzaone kuti mkaziyo mwampeza ndi ana atatu inuyo mudzayese kumuza mkaziyo kuti ndili ndi mwana wanga ndinabwereka kwina kwake ndimbweretse nde mudzakhale nawo anthu aja kwachaka mudzaona kuti wanu wakunjira uja adzakhala kapolo you get the point I like
I don't know how do I born ndikamayankhula nkhani ndimapititsa ku baibulo. Muganize Yafita adali mwana amene adaberekedwa ndi bambo ake ku chibwenzi, koma adakamtenga ku chibwenzi kuti adzakhale ndi anzake aja adamthamangitsa kuti choka sitikufuna udzatenge chuma cha bambo athu. Inu ndikukuwuzani kuti it's a big mistake kukwatira mkazi amene ali ndi ana atatu kapena awiri osiyana azibambo. Umafa msanga mamunawo. Stage 2 ndimikisa nkhanizi. Stage 2 mudzaone mahule ambiri amene anachoka ku Malawi ataononga kariya yawo anathawira ku South Africa nkumakakhala kumeneko. Ngati amayi awo amene ndikulimbana nawo Augen akulu kumtundawa, amayi awawa okhala ngati timati boma adi china chake chimene timadizira concrete, chimachini china chake chimakhala chachikulu uku chimadzachepa chimene timadindira concrete. Chiboma adi chimene chichi ndikuzeni size imene ali adakenera okhala kukhomo kumasamala nawo, koma ali ndi ana atatu osiyana azibambo. Adachoka kumeneko nkubwera ku South Africa. Ku South Africa adakwatira ndi kamwana komvetsa chisoni koti kakama akwera pamwambapo kukhala ngati chivindikiro chapoto. Okay, so in my own understanding TikTok ndi malo amene timatenga ana like ineyo personal ndikatenga mafana kwatenga kwa pasafoni ndi masegura TikTok. Even ana also chinthu chambira chimene amasegura makhala TikTok. Now munthu kukhala mbusa olemekezeka, kukhala munthu okwatira amene anthu ambiri amakusatira, ndikumayankhula zinthu ngati izizi. Let me just do this. Kukhomo kumasamala nawo, koma ali ndi ana atatu osiyana azibambo. Adachoka kumeneko nkubwera ku South Africa. Ku South Africa adakwatira ndi kamwana komvetsa chisoni koti kakama akwera pamwambapo kukhala ngati chivindikiro chapoto. What shame nkwapatsaso mwana which means ali ndi ana 4 osiyana azibambo, koma kamwana akasika akwatire kwachoti amayi awawa ngopatsa manyazi kuti ino mutakhala brother wanu kamene atakhala kuti ndi mwana wanu akutengereni chimene chichi ching'ona ngati chimenechi basi lende chi pakhomo ichi ana 4 awa iyeyo sadabereke ndi adzikuzani kuti amayi ndakubweretsana napo nguzanu. Mungamve bwanji mudziti mutu wake wakugwira. Azimayi ambiri amene adachoka ku Malawi ali ku South Africa nchifukwa adaononga chitsikana chawo, palibe investment iliyonse imene adachita. Investment yawo adali ma research ndemwe aona adzadzana mu Cape Town, mwadzadzana mu Joburg kumadzemba reposted nkumakhala nti mapeji tawu chitsiru mudzone ti azimambiri ti mapeji tawu basi ari kumauzana uyuyu nkapasule uyu azimayi uyuyu mamuna timampanga chonje. What kind of nonsense instead of viewing your mind zimene amachita basi kumangogonedwa. Ine I swear mzimayi wina aliyense anadoloka bedi bridge kupita ku South Africa ambiriwa ndi mahule oti ku Malawi alibe chochita china chilichonse. Misinkhu ina ya azimayi njoti ku Malawi pano tikumati adandira pension amagwira ntchito mbongo awa adali aphunzitsi awa adali madokotala, koma chifukwa choti chitsikana chawo zimene adakhulupirira ndi maliseche basi pamene akhala ndiye kuti upeza kuti ali mmankhwala okhoka atobweza ku maliseche. Iwe ku maliseche kungati kukutamuka kutengera zinthu zimene zikulowa kale. Ineyo pass over channel siningampempherere munthu ndisadampange change view mind yake. Mudzingokweredwa ndipo ineyo maitimu kwera na azimayi onse amene alibe ana kwa musakwatire. Pali mtundu wina wa azimayi uneti okay dike okay asogole adawa gulawa kwankhaona kuti aliyense amene ali ndi mwana kaya opanda mwana azikweredwa koma. Okay, so mind yanga polankhula kuna kuti adawa ndi mbusa ngati mene anayankhulira kuti adawa ndi mbusa. There is no way akuyeneka kupanga body shame munthu, number 1. Number 2, there is no way angamalimbikise kuyankha kuti akuti anthu omusalira iyeyo azikwera azimayi koma sakwatire. Why? Is it not sin though? Is it not sin? Pauti ndi mangina ndi nyama imene timadya kumowa chifukwa choti taledzera, koma nyama ija sititengeranso mkontena kupititsa ku nyumba. Pala akazi ena ofunika kungowanyenga koma musakwatire. So mtundu wa azimayi awapo zokhwefuka zimaberezi so mutengera ku nyumba kuti tapeza mkazi koma ndiwongodyera kunjira konko. Andinu azimayi ino amene mwenyengedwa kamene mukunyengedwa ndi azimuna aini yake palibe chifukwa chokhala ndi nambala ya munthu chifukwa kuti iniwo mwangonyengedwa chifukwa kuti mamunayo adasimidwa. Alipo azimayi ena amene timakunyengani ife tasimidwa tangokhala ndi nyere chabe koma sikuti tukwatira. Ineyo I'm saying this for my heart. I can't do that mistake. Ineyo siningakwatire mkazi wa ana atatu osiyana so azibambo ake so anawo ali nawo. Ndi business imene ijo iweyo ukhoza kumpangira china chilichonse amene adzadyerere ni bambo ake wa anawo chifukwa adzamuyitana. Iwe amangokuwerenga pamene kuti ndi mphamvu amakukonda koma zikazimba kukusokonekera zinthu iwe ndi amene amakuthamangitsa and anaja they will start thinking about their biological fathers. And bambo jadzangobwera basi uzakhanga kuti iweyo wangokufaulere. Azibambo think properly.
olotalira ana anzako ana aja sadza kuyamika kapena amayi awo atamwalira udziwe kuti ana aja adzakumbukira abambo awo iweyo they will never think about you. You will die in the same situation. Azimayi ena ndi mang'ina sititengera kukhomo dzimang'ina timadyera kubala. So ngati mwapeza mkazi ali ndi ana atatu ndi mang'ina ameneyo nyengani koma musankwatire akusaukitsani. Izo zonse zomwe ndikuwuzani andine ndimaphunzitsa zinthu zochokera mind ndimakhala ndi I have a lot of experience. I have experience. And I will come with another video ndifotokoze mina zaifa ya mkazi wanga. Ine ndikuuza anosati zimene akunena anthu anapha mkazi ake ndinakhala ndi kundende 4 days. Amapanga investigate. Wana amafuna mtima nga ukhale pansi. Chifukwa nditachita ngozi ndinalanda futo wa polisi nikafuna ndidzombere. So sakana ndisiye osandimanga. Akanatha kundisiya koma ndifotokoza china chilichonse chifukwa kuti ma video onse akuzungulira ola kuchikazi ngakhala kuchimuna akuona koma ine ndifotokozanso mwinaso ilipo post nake ndinayipanga post ku page kwanga koma ndifotokozanso muka video kena. Koma what I'm telling you now, don't waste your time to marry a woman who got kids with a different fathers. You will just waste your time. Those kids, they will think about their biological fathers. They will never think about what you did for them. They can't appreciate anything. You can just waste your wealth. You can just waste your money to raise them up, but they will never think what you have done. Ineso inaka kundirira nanga ndipo ndikutsiwa kuti olantakamba panopa anaja awaphunzitsi ndipo anawinesadza ndiwala. That's the way how it is. This is Passover channel mkudzukudzu program. Munali ndi Zaka pongozi wana Suluma mamuna wana Suluma kuchokera ku Nchewu mudzi mwa Nyama Yaphwisa. Bichuni mukhalibe Passover channel sindisiya ndipo sindikuopa sindikugwedezeka. Mahule nonse amene mudathawa ku Malawi mutasokoneza mabanja azinzanu ngakhale mubwere ku South Africa mudzingokwededwa nditi wana ndipo mudzaona kuti mzimayi wamkulu amene adachoka ku Malawi koma ali ku South Africa samakwatira ndi mamuna wa sezi yake. Tanyamata ta ku Malawi tikunjoya ali mu South Africa kukwera azimayi basi ndika mwana. I shame. I don't fear any woman from Malawi who is in South Africa that he can threaten me. Never. And you can't. And you must gather all of you at once. Try the best to come. Ine nyumba mwanga mubwera akuba awiri. Akuba onda amene amakuwa kufuna chithandizo. Osati ineyo. I never fear anyone. Nyumba mwanga mwafuse anthu amene akundidziwa ku Cape Town ndimakhala ku Philippi. Timati pa library pena pakeso. Timati pa small business. Mukakhwate pang'ono pali nyumba chachikulu apa. Pali fuleti. Ndimakhala nyumba imeneyo. Anthu amene muli ku Cape Town ndiye mudzafuse kuti Zaka mmamudziwa Zeki adzakuza kuti mnyamata ku Malawi uja he's cool. Nyumba mwanga mutalowa akuba awiri iwonda amene amakuwa kufuna anthu kuti adzaleletse. I don't fear anyone. Ndangokupatsa noni. I love you all. Okay. I don't know what they are clever with Jan. I don't know. Okay. So this guy ameda ngomaliza mine umoneraye. I don't see myself ntakana kuti mwina ndili ku church and olalikira kabwere adame nacho. Sindikhala. Okay. No matter what, kumazina zimene wayankhula iye, it makes sense. It gives like that vibe of like china kunachita experience because nthawi zambiri azimayi amene achoka pa social media nditi mapage tawo azimayi amene yangochoka pa social media nditi nkhani tawo mwina to okay zina zimene zayankhula nkulu sindigwirizana nazo zokoti ngati sopena pake 2 minutes na kakachidwe check but the real truth is nthawi zambiri pa social media tangobwerapo kuti zangochita na expose tizavumbuluse ma udani amene tuli nawo. So social media is safe guys. Ndipempha chinyamata amene mumakonda kwambiri lese za nyamata ndino nyamata, let's not waste our time kumachita follow nkhani ngati izizo. Of course ndangokupasirana ili kuti mwina muziwe kuti nkhani, but izi nkhani zomazipasa ma likes zomazipanga kaya kumazipanga share and all those kind of stuff. Ngalali maudani yawo akhali maudani yawo. Anthu awonda akulu even ndi nzima amene akutukanizana pa social media na anthu akulu koka. I mean they were supposed to be somewhere kumalira zizukulo, not like this. Aone na dawa even mina kuonekera makonekano kuti ndokonda za mainda bambo choncho, but he was not supposed to be exposing himself or whatsoever. Nkomauza anthu agulu lake kuna kuti is fine anawa tizingo apanga. What if atakhala ma daughters yake ndiye wina kazi yankho kuna kuti hey guys, hey asikana wa 10 tizingo apanga za gaga dede kumatisama kwatire. What kind of a father is he? I don't know. Anyway, dzina langa ndine Sam Mavita. Tango chitani comment chene chese chimene muganiza kuti mukhoza kuchita comment kuma video musawale kuipanga like kuti aonese anthu ena. It's your boy Sam Mavita. Peace.